Davon haben wir nämlich zwo. Dann haben wir dreimal Magie. Dann haben wir Armbrustschützen. Brauchen wir eigentlich nicht, aber nehmen wir trotzdem. Dann haben wir Lebensenergie. Viermal. Ja, und dann haben wir nix mehr mit Stufe 1. Das andere is alles Stufe 2. Das können wir erst beim zweiten Mal machen dann. Aber wir sind besser geworden. Wie schaut's denn mit den Waffen aus? Jetzt haben wir Stärke 59. Haben wir da irgendwas Passendes? 60 bräucht man fürs Paladin-Schwert. Ja, und jetzt kann man, wem geben wir denn die Dinger da, die Ornamente? Wahrscheinlich geben wir die an Saturas. Weil den haben wir den ersten Teil gegeben. Und den Rest haben wir jetzt ja noch dabei, weil wir die gesucht haben. Da werden wir jetzt dann auch wieder dick EP kriegen. So, das is der da. Hey, du. Was sind das für seltsame Erdbeben? Das ist eins der Rätsel, die ich versuche zu lösen. Das Gefüge der Magie wird irgendwo hinter diesen Bergen gestört. Ganz offensichtlich versucht da jemand mit aller Gewalt, einen mächtigen Zauber zu brechen. Ich fürchte, es dauert nicht lange, bis die ganze Insel von diesem Beben heimgesucht wird. Ach so, gut. Ich soll für Nefarius die verlorenen Teile des Ornamentes finden. Was? Das ist ja unglaublich. Du steckst schon wieder mit drin? Keine Angst, ich bringe die Dinger schon her. Ach so, wir sollen zu Nefarius. Wer bist du? Wer bist du? Hi, ich bin Lance oder Lance oder keine Ahnung. Ich helfe den Magiern bei ihren Ausgrabungen. Wie geht's? Ich würde ja verdammt gerne mit dir einen kleinen Plausch halten, aber es gibt hier gerade verdammt viel zu tun. Dann musst du da. Aber wenn, sag ich das. Hab gehört, Nefarius schickt dich auf Weltreise für diesen Portalring. Viel Spaß. Kann er ma denn helfen? Kann ich helfen? Oh Mann, das wäre klasse. Dies hier ist nicht die erste Ruine, die wir freigelegt haben. Wir waren vorher in einer anderen Ruine. Das is aber fast ein bissel blöd, wenn ich alles vorlesen muss, oder? Vor allem, wenn der so viel quatscht da. Wo finde ich... Ach so, wir haben schon wieder eine neue Aufgabe. Wollen wir da rausschauen? Aber da rennen bestimmt Viecher rum, die ma wieder nix schaffen. Überhaupt, hey, ständig Goblins. Sin die über uns? Okay, wir schauen jetzt einmal auße. Und dann gehen wir zu Nefarius. Vielleicht können wir draußen eh nicht weiter. Und dann werden wir gleich wieder zurückrennen. So, der hat gesagt, draußen bei den Steinplatten. Das müsst das da sei. Okay, da is ein Viech. Bestimmt werden wir da nicht einfach so reinmarschieren können, da wird irgendwas drin warten. So, ja gut, das war das Lager, ne? Von den anderen vielleicht, keine Ahnung. Und da haben wir die Warane. Haben wir mit denen schon mal ein bissel was ausgefechtet? Und da haben wir die Ruine, oder? Die Ausgrabungsstätte. Und da haben wir normale Goblins, das ist gut. Weil die schaffen wir. So. Die Burschen haben wir. Jetzt ist da aber fast ein bissel finster, oder? Jetzt bräuchten wir etwas Licht. Was haben wir denn an Zauber? Haben wir da einen Lichtzauber? So ist besser, oder? Da sehen wir mehr. Ach. Sind die auch schon wieder da? Feuerball. Steinwächter. Gut. Den werden wir jetzt allerdings gleich in den Arsch treten. Ach so, der wart da. Nichts zu holen. Ach so, den hat er schon kaputt gehaut. Aber EP hat's auch nicht gegeben, oder? So, ans Werk. Okay, Spruchrolle und eine Steintafel. Das war der Golem. Da haben wir noch eine Steintafel. So, was haben wir denn noch gekriegt? Armbrustschützen. Okay. Das is ja was für den annern, für Vatras. Jetzt brauchen mer erst einmal Heilung. Nehmen mer mal das da und dann nehmen mer hier noch die Äpfel. Und Schinken und dann san mer wieder fit. Und dann dan mer speichern. Denn da hinten geht's noch weiter. Und da san Wächter, oder? Greifen die an? Ich hoff, die bleiben stehn. Ach, da san wieder die Ratzen. So, jetzt. Sonst noch Überraschungen drin? Irgendwas is noch hinten. Und was? Wieder so Ratten. Halt, jetzt liegen mer da unten. Jetzt, ja, halt, jetzt seh ich gar nix mehr. Oh weia, was machen mer denn da? So. Irgendwie nach oben kommen. So. Der weg. Und die andere, geht die außer oder nicht?